Hnub tshiab na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, no ces yog wb tus kwv yuav niam ntxawm lawm. Tab tom yuav los txog tsaus ntuj 7 moos peb paj. Niam ntxawm neb los. Tab sis ua tus qaib. Tuaj pem no mas no no tsis zoo li nyob nrad. Koj npib tuaj thiab. Los los ib hnub los sab kawg yom. Tus no nyab ntxawg, nyab ntxawg thiab niam ntxawm Naiv nkawd los ua ke ib lub zos los. Lub muag daj tas. No ces kuj yog hais tias peb rau mov thiab peb ua hmo tos cov kwv tij uas peb thov mus hais peb tus niam ntxawm no los sawv daws noj na, noj ib pluag mov tag ces yawm yij thiab poj npib nkawd yuav rov qab mus tsev lawm ces peb mam li ua plig nyob rau hnub tshiab os. Yog qaib ntim mas yog kwv tij ntim mas yog qab yog nkuaj ntim qab zoo li. Tsaws ntais miv. Cas koj tsis ntim qaib rau peb, nej tsis qhej kuv. Hais kom noj qab yias thiab noj nyiaj tshua pov ntes toos los sawv daws pab hais niam ntxawm na. Tab tom nej sawv daws xwb. Noj mov tau mas muaj, noj mov tau mas muaj, nyob koom nej na. Tsis muaj tsis noj mov rau nej mas muaj. Niam ntxawm Naiv thiab nws tub nkawd.